Somewhere e dey darkness inside. Everybody wey dey follow Beam Nation, they go go hell. 'Cause you get disabled person wey dey do dark things. Every day they do dark things. You people no dey fit see. I say, if I get Stonebwoy in time, I go stand Abeka and talk. The Abeka, Stonebwoy, your artist, you do I dey beg. Those days, they beg for show. Today, you can't feel like this. You say that boy I do, if you dey feel like this. So Abeka people sef no dey hear. What be Abeka for am? Me Abeka people dey hear me. 'Cause e be them dey make me Shatta Wale. Nima people dey hear me. Yesterday, that show we play for the Salah, who pay you somebody? Nobody pay anybody. It be just loyalty. The loyalty I have for VIP. It be Prodigal wey e make me I go America first. Prodigal wey call Hashim for America. Wey tell, hey, we get some another boy for Nima, oh, Charlie, dey try. It be Prodigal wey give me that door. And I forever dey respect that thing. So if Prodigal call me for show, there is no fucking way me and Prodigal go go like how much you go pay me. 'Cause right now where I catch Prodigal, they say I get money. Me, I get money, fuck you. And I dey tell people, whether you like am or not, die. Your artist, he be disabled. So if you perform for disabled show, if you know say you be disabled, join am. Kwasia. Your artist, he be disabled. If you go America, they get disabled where disabled dey park, where disabled dey chop, where disabled, they get some incentive, they get am for there. Kwasia, only Ghana, if they say make you call one a superstar come, then one a superstar one, he be disabled. Kwasia, pity love. You pity somebody away, he come dey pull gun for public. He come dey disrespect people. Kwasia say I dey program top, so I no wan perform. Hey, your Stonebwoy come out before me. Your Stonebwoy, me I roll ah. Me I give am money ah. Kwasia, he give me money before. Ask am say go fit give me money. Ask am. Your Stonebwoy, me I go look for job sef give am, make they give am dollars. Kwasia, you go fit find job for me. You know how they do those things. When we dey there, then somebody wan come talk like, no, but why are you doing that? Why am I doing? It be business wey we dey do. Nobody dey envy anybody. Nobody dey jealous anybody. So when we are working, let's work in a healthy environment. Don't come and behave like you get some level, so you go fit take decision. How a old Baba Sadiq go fit do show wey he call you? Kwasia, those days you dey beg Baba Sadiq for shows. You Stonebwoy, you dey beg Baba Sadiq for shows. You beg people out for Ghana here. That's why you no get anything. Kwasia, like as Nana Appiah sign you, like if no be me, they no buy, you no get house. Your mother, they can't talk. They won't come talk something like, make nobody can dey tell. You see, right now, these things, there are no one can do and talk about. You see, mo artist no me say disabled. He be disabled artist. Don't compare him to me. Your artist, he be disabled. And disabled people like that, wey they get dark mind, they for watch them well. Kwasia, disabled wey they pull gun. What can tell you, say make I pity am. Alan Pine, Apache sir. Then you want can tell me say make I cool down for am. If people show am pity love, that's why I get one. Yeah, like, go pull gun for Bulldog in top. Stonebwoy, go pull gun, give one shot for Bull. 'Cause all those things people, nobody take video and thing, circulate am. But me, my, if I talk one, because I am the light and you people are in the dark. 'Cause everything they do, they do one for dark inside. Me, I be light. When I talk, it dey bright. What I dey talk right now, go see some blogger dey there, Shatta Wale insult Stonebwoy. Yes, that is light. Yeah, because that Stonebwoy dey do something for dark inside, you know, here they tell you, artist of the year, artist of the year. He dey fight King Promise. King Promise wey work hard, wey dey forgive am artist of the year. He dey fight am. Up to now, you Stonebwoy, you no dey shy say Black Sherif and Kwesi Arthur them and Amerado, King Paluta them dey wey you and even your Sarkodie, no, you both for sit down and say, "No, Charlie, we will do this thing and we go. Charlie, make we relax for the boys, me the boys." But because you no get money, because of money for cocoa, something small, up to now, you are looking for money for cocoa. You are very stupid. Kwasia, you know they say where I come out myself. Me, I get money. Me, I dey tell you, if you don't like, come up for there. My business, don't play with my business. If they call you for show, go and play your show. Don't come and talk say because I did the show top. So it be problem. Hey, me and you go get problem. Your mother, Kwasia. Maybe me, I do studio for house. Wey right now, every artist want do studio for house. Shout out to Red Eye, Too Tough. Those days, Too Tough do dem a studio for house. No artist even think of doing studio for house. Man work for this thing, you understand me? Man struggle for this thing, you understand me? So sometimes when people want play with me, just know I go play with you, 'cause me, I no be more like that. Say we get show, wey we all for go do show. Wey you dey show, serious, serious, I dey, I've not talked, I've not spoken to you. We get show, wey you dey the show top, wey me too, I dey the show top. Let's do the show together and be happy. Go your way, I go my way. You go perform maybe 3 o'clock, I come perform 4 o'clock, or I come perform 9 o'clock. We perform nicely. You dey tell promoter say why they put me for flyer top. Hey, Stonebwoy, hey, you see that thing you go do, wey you dey do your what what launch and anybody wey dey call himself dancehall king. Everybody know for Ghana say me I dey call myself dancehall king. You when you start dancehall? You when? Who show you dancehall? When you start, those alo alo things they do like Konimo, Konimo, Rastafari. If you say, if you so they do for there, who show you? You wey you come follow me, and me and you go start keep me and you we go Madina, they go beat you for car. Me and you can, they come my house, Blue Lagoon. That time you see my ghetto, small girl. You dey come out there, you dey believe me. You wan come show people say you don't know anything. You no go fit pass. Bad man. If me I play moko, me I say none shall pass. Or if you say be play thing, it be spiritual calling. Not say like that too. Wobɛwu. Nigga, wobɛwu. Wo ne me bɛdwane, wobɛwu. Wobɛwu. Hey! You are party like you was, if you say if you dey live good life, like you go get accident and turn disabled. You know how many things wey we do wey God take we out from inside, but because of your bad mind, that's why God even make you disabled. You get bad mind, so that's why you be disabled. You are a disabled person. Don't try and fight an able person. You no go fit. Yeah. Or if you say, if you tell Baba Sadiq say make you no put me for the, then Baba Sadiq go call me. Charlie Shatta, Stonebwoy say that nonsense thing those is Samini. You know they shock me because you see the lineage you from, no, the lineage you from, maybe Samini, those things you saw you dey do me. I dem dem am left and right. I dem dem your father Samini way for I dem dem am. If you saw Samini in character dey. Those days, if Samini dey show top, e dey, and those Samini be very big. Me promoters, if you come and tell me, Charlie, Samini say if you dey show top there, you no go fit play. So Charlie, we make sorry. I say, hey, Samini, hey, hey, Samini, Wasia, if the same thing you can't be follow, go ask your father Samini sef. E no fit reach. 'Cause the speed I dey top, no be generator dey take spark am o. E be the Holy Spirit of God in generator wey I dey use. E no be mankind generator. Wobɛwu. Wobɛwu. 'Cause the fighting you wan fight me and the thing you wan take do and show people say you no be good person. I dey tell you. Or if you say you be good person, somebody wey dey do thing for dark. But now we conjure God o. We conjure God. So conjure your gods, make I see. We will conjure God. Hey, you wan fight God? The only, you don't know what Psalm 35 do for man. We will conjure God. We conjure. We call God. So conjure your gods. I need 1,000 gods, conjure them. I go show you say just one God go kill them. Wasia, sons of Pharaohs, stubborn children, unbelievers, people wey they don't know say God exists. Wey dey seem like visa dey work. God be so God dey. God, e be so God dey. The way me I dey, e be so God dey. How you dey see this thing? Then some people go dey just dey talk nonsense, nonsense. Some bloggers wey you say, omo, some aburokyire, omo ni Ghana, na ɔmo pɛ sɛ ɔmo nka asɛm no bi, ɔmo bisa sɛ, oh, Shatta, Charlie, what really happened? Make I tell, oh, Charlie, we all get show. We Stonebwoy, e be like they put out the flyer first. So the day of the show, they put out my picture too for the flyer top. E vex. Say e no go come the show. Your mother. See, if you say Ghana music, they do one for you. If you saw Samini can carry Ghana music for show that, where I dey call am for show. 'Cause if you say, yeah, Ghana, the whole Ghana, I mean, the whole Ghana. Right now, the youth, they wise up o. The youth, they dey think now. Right now, the youth, they dey reason deep. Most of the boys for street wey dey feel say those things, right now they dey think deep. They dey think deep. So they dey watch who dey speak something wey they go fit make money out of am. As yeah, you dey there every day dey lie boys with travel, then go here, then go here. As yeah, can't tell me when your father collect visa for you, you take travel before. Can't tell me. If no be I beg you, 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 I beg you. You come then dey work your laptop, you dey work your laptop. You be disabled. Nigga, you be disabled. Don't be a humble disabled person. Do every day if you wake up, thank God. Say you be disabled wey sef Ghana. They say, oh no, I dey send it na ya ne ya, send it na ya ne ya, send it na. If you people wey you make Stonebwoy get shoulders, disabled guy, if you comot gun, if you take gun, dey scare people for town. Disabled guy. You no do am anything, then comot gun. You no do am anything, then comot gun. You no do anything, then comot gun. Oh, people dey see that, they watch and say he be disabled. So, I go slap you that way. I go break that other leg. I go break am, eh. Make you think, make you sit for chair inside, break o. You dey do these things before you realize your other leg go break. They do these things before you realize your other leg go break am for some place for you, eh. Disabled guy like you can't dey there, there. If you want dictate to people wey they sure they do, you know, be for disabled. You know, be for disabled people. If be pity they pity you, how wey they make you dey sing for Ghana. If be pity they pity you, wey they make you dey sing for Ghana. Oh, ne na ya ne ya, ne na ya ne ya, ne na ya ne ya, oh dear, oh, ne na ya ne ya, ne na ya ne ya. Your leg dey pain you. Humble yourself. Don't be stupid. Say if I dey show up, you wan tell the promoter say make they comot me for the show. You know how many promoters wey I dey hear those things wey if you get some show, then you wan do like you the headline. Kwasa, you dey go sit TV top for other places. They tell you, you be the only artist wey e fill stadium. The first artist wey e do this. The first. Kwasa, if you say Ghana youth dey fool, eh? Right, internet dey o. Don't dey lie people, because it's not that when they lie people, people dey see like you be foolish guy. You be a foolish guy. Kwasia. Disabled guy wey he dey there wey into marry. Disabled. You be disabled. Anybody wey dey follow you, make e know. I wan make people know. Say if you dey America, like you get special parking place, disabled. If you dey America, and if you are disabled, e no be anything. If you hear say you get accident wey you dismantle, e no be anything. One come play for here. Here, Psalm 35 dey here. We conjure God. We no get gods. Dan. Here we no conjure gods o. We conjure God, the Almighty God. Psalm 35. He been go dey bend you people. I wan make people hear what he talk. Kwasia. If plenty of you no hear that thing, then people can hear say, why Shatta Wale did this? Why Shatta Wale did this? Kwasia, you're disabled artist. Now I wan play something for you. He go do in launch something. He mean, I dey play for some girls. The girls no hear before. Oja. This one, the media no circulate am. Make I repeat am again. Your artist no disabled, no, he be in the talk say the person in murder, no. Hey, the industry is like for decades, you know the fear, eh? Your artist when he come, he fall down 10 years, we rise up before. The coming of Christ be in this. The return of Moses be in this. The David and Goliath be in this. The times of Noah, he be in this. Trust me. As I return, I no go give anybody gaba like that.